Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa videona. Ripengrang, da·alde mangba kobor dongja, mijal salni somoio Nomol Pantiko buringo rime man·aha. Maini gimin bisongko buringo rimaha, na·simang name dake nikna sikenchim ong·ode, ma·sina sikenchim ong·ode videoko bon·e niangbo, anga na·songna name dake talate agangen, name dake video clipskoba mesokgen, na·song name dake ma·sirangna gita man·gen. Ian ripengrang mikcha ka·saani ong·e bisong buringchi grongna re·angahana. Dakemung bisong mikcha ka·saani ong·e ghantasa ghantagni buringo golpoe dongana. Uni gimin songtangni manderang bisongko nike rimna gita re·angaha, rimna gita man·aha. Dakemung bisongko videokoba ka·aha, videoko ka·emung ua video manderangni Facebook, social mediao dakpile viral ong·gipa an·ching nikna gita man·enga. Na·song nikjaode videoko nikna gita man·gen. Uni giminsa anga ia videoko tariaha. Sakantian mikcha ka·saani ong·giparang na·song buringchi re·ange grongna re·angnabe aro ghantasa ghantagni buringo donge golponabe. Na·song mikcha ka·saani ong·genchim ong·ode, na·simang an·tangtangni mikchagipako grongna re·anggenchim ong·ode, na·simang mande donggipa biapchi bajarango grongna re·angbo, na·songko darangba mamungkoba ka·ja. Dake buringchi re·ange gronggenchim ong·ode, manderang nikgenchim ong·ode, na·songko rimna gita man·genmo. Sakantian rimgen. Uni gimin na·simang ka·sapae sakantian indakgipa kamko ka·nabe. Na·simang ripengrang, ia videoko nina sikenchim ong·ode, re·angbo angni descriptiono anga WhatsApp groupo videoko send ka·aha. Anga YTo mesokode, on·tisa channelo problem ong·a, uni gimin na·songna mesokjaenga. Da·alni koborde iasan, na·song videoko namnikode sakantian share ka·na gualnabe.